se heddiw ddim yn bod heb gefnogaeth ariannol. Ac mae braf gyda i groesawu Gwenan Griffith sydd hefyd o ddidwylio wedi cael ei geni a'i magu yma ym Mhenllyn. A mae Gwenan yn gweithio i Eco Amgueddfa. Ac Eco Amgueddfa sydd wedi noddi heddiw. Diolch yn fawr iawn amdano nhw, a dyma hi Gwenan i ddeud gair neu ddau. Rhowch croeso iddo. Diolch dalon ni. Pob yn clywed fi'n iawn? Mae'r tidweiliad takeover wedi cychwyn. Bore da bob, mae mor braf cael bod yma efo chi gyd bore yma. Da ni fel criw Eco Amgueddfa mor falch o allu noddi y digwyddiad ffantastig yma. A gallwn ni maros i weld beth yn digwydd dros yr oriau, y dyddiau, misoedd nesaf efo'r brosiect. Ond i gychwyn, wedi gymryd chydig bach o'ch amser chi jyst i sôn y sydyn iawn am brosiect yr Eco Amgueddfa a'r gwaith da ni wedi bod yn gwneud yn Mhenllyn ers y 10 mlynedd dwytha coeliwch cyfeithio. So, na gychwyn off efo'r pethau syml. Be ydy Eco Amgueddfa? Wel, yn syml iawn, partneriaeth ydy rhwng 7 safle treftadol yn Mhenllyn, i gyd yn cydweithio, i gyd hyrwyddo diwylliant, treftadaeth a hanes yr ardal. Mae'r 7 safle yn cynnwys Nant Gwrtheyrn, Amgueddfa Fwrwrol Llyn Nefyn, Felin Ucha, Plas Carmel, Porth y Swnt, Plas y Rhyw a Plas Brynweddw. So beth da ni'n drio wneud? Wel, fel mae pob yn y stafell mae'n gwybod, mae'n andros o brysur ym Mhenllyn o Pasg i fyny at adeg yma yn flwyddyn. A wedyn mae'n gwbl groes yma wedyn yn ystod cyfnod yr Hydref a'r Gaea. So beth da ni'n drio wneud ydy denu pobl i'r ardal yn ystod y cyfnodau tawel ar y flwyddyn. Ond mae'n bwysig nodi na dim trio denu mwy o bobl ar ben y niferau sy'n dod yma'n barod ydyn ni. Da ni jyst sbredio'r crowd yn hafal drwy'r flwyddyn, fel bod o fwy cynaladwy yn economaidd, yn amgylcheddol, ddiwylliannol ac yn gymdeithasol. Mae hyn yn golygu y swyddi sy'n draddodiadol wedi bod yn allan rhan amser yn gallu bod yn swyddi parhaol sy'n golygu bod pobl yn gallu byw a gweithio yn lle mae'n cael ei magu. Mae hefyd yn golygu bod yna gynnydd mewn ymwelwyr diwylliannol a bod o'n diwydiad twristiaeth 4 tymor. So sut mae'n gweithio? Mae o gyd yn ddibynnol ar gydweithio rhwng safleoedd yn Eco Amgueddfa a'r gymuned ehangach. So mae gen ni wefan a sianeli cyfryngau cymdeithasol sy'n actio fel portal bach sydd yn derbyn gwybodaeth gan y safleoedd a'r cymunedau a wedyn mae'n ffiltro fo drwadd i'r sianeli a'r gwefan i gynllun drafod a draws y byd i gyd. So, gynllun marchnata di yn y bôn, ond dydy o ddim yn gynllun marchnata arferol. Da ni'n licio cadw pethau lleol yn Mhenllyn. So mae bob cynnwys da ni wedi gwneud, neu bob adnodd da ni wedi greu dros y 10 mlynedd dwytha, wedi cael ei greu gan y gymuned erbyn y gymuned. Mae wedi cael ei greu gan artistiaid lleol, a lot o'n nhw yma fan heddiw, dwi'n mynd i bwyntio neb allan, ond ie, da chi gyd yma. Awduron, feirdd, haneswyr, datblygwyr gwe, fideograffwyr a ffotograffwyr. Mae Gareth yma'n bwyntio gamera tyfu. A mae'r gyllid, da ni'n cael gyllido gen Siarad Prosperity Fund ar y munud. A cyn hynny, Interreg drwy Ewrop. Wedyn, mae'r gyllideb yna wedi galluogi ni greu defnyddiad sy'n gallu cael ei ddefnyddio i hyrwyddo Mhenllyn a blynyddoedd i ddod. So beth sy'n ei fan ydy, dwi wedi dewis fedol rhyw 6 esiampl i chi o'r adnoddau dyn ni wedi greu. So mae'r tandy syl sy'n ni'n dangos rhywun gyd i chi. So, nawn ni gychwyn i bwrdd efo'r teithio rhithiol. Mae hein i gyd i'w gweld ar y gwefan ni. A da ni wedi creu teithio rhithiol o Trecheiri, Chwarel Trefor a Ffordd Ysgol. Mae'r esiampls yn y sleid yma yn dangos yr arddangosfa sydd yn Porth y Swnt ohono fo. Yna hefyd arddangosfa ohono fo yn Amgueddfa Fwrwrol Llyn hefyd. Da chi'n cael deryn bach, diwch i ben o'n sbio
ar Tregeiri, a mae wybodaeth yn dod i fyny fel ydych chi'n pwysau ar y sgrin yn lle. Mae yna adran ar y gwefan ni ar ôl darganfod llun, ac yma welwch chi lwyth o wybodaeth am yr ardal. Nathon ni gomisiynu Aled Hughes, cyflwynydd radio a teledu, i flogio, a gath o gerdded y hyd yr arfordir i gyd, gan gynnwys llwybr y morwyr sy'n mynd â chi o Absoch i Nefyn. A i gyd fynd efo'r teithiau, efo'r vlog, mae gen i ganllawiau digidol hefyd. A gen i esiampl i ddangos i chi, dyma chi sy'n mae'r teithiau rhithiol, yr canllawiau, mae'n hynny'n gyd fynd efo vlogs Aled. So mae gennych chi fapiau, GPX, sydd ydych chi'n gallu downloadio fo i'ch ffôn os ydych chi'n dilyn y llwybr. A wedyn ar y hyd o mae gennych chi waymarkers. Wedyn wrth ydych chi'n gweithio ar y waymarkers, mae yna fwy o wybodaeth lleol yn ddifynnu. Mae'n gallu bod yn hen, mae'n gallu bod yn fideos YouTube, sound clips. So mae'n ofnadwy o gynhwysol. So mae gennych ni un o'r canllawio yma gyda'r llwybr gogledd, llwybr y de, llwybr y morwyr, a hefyd llwyth o gylchdeithiau mwy lleol hefyd. Rwy'n bod lot yna chi wedi gweld rhain, sef y safaris bwyd gwyllt llun, da wedi cynhyrchu saith hyd yn hyn. A beth i hyn ydy allbynna papur sydd taflenni lle a byrna ddehongli sydd yn dangos y bwyd gwyllt sydd o gwmpas bob safle cymgeirfa. Mae'r un sy'n gynnu fama yn dangos y gwaith gan Tessa Banska o Fyd y Coffi sydd wedi cynhyrchu yr un plas Fynweddw. Os da chi eisiau gweld nhw gyd, mae yna gongol comgeddfa wrth y toilet a mae nhw gyd yna i chi gweld. Yn ogystal â'r gwaith celf oedd yr artistiaid hefyd yn cynnal gweithdai efo y plant ysgolion cynradd lleol. Dyma ni daflenni dysgu'r Cymraeg. Mae lwyth o hyn yn andros o boblogaeth. Gafon ni'n cynhyrchu ar y cyd efo Nant Gwrtheyrn. Mae gennym ni Cymraeg for Beginners, Cymraeg on a Holiday, Cymraeg at Home, Cymraeg in the Cafe, Cymraeg in the Pub, yr un mwyaf poblogaidd. A wedyn mae'r tri ola yn rhai newydd. Nath ni gynhyrchu ar y cyd efo'r Eisteddfod Genedlaethol Llynedd ar gyfer Eisteddfod yn Byddian. Un Cymraeg yn y theatr efo Theatr Genedlaethol Cymru. A'r un fwyaf diweddar Cymraeg ar yr ysgrifennu pitch mewn cydweithrediad efo Undeb Rygbi Cymru. Gennym ni hefyd lwyth o allbynna papur. Mae gennym ni daflenni comgeddfa, taith gerdded archeolegol rhyw, a'r un mwyaf diweddar sydd ddim yn allan eto, sef pasbort y comgeddfa. Be di hwn ydy llyfryn bach sydd yn dangos y saith safle i chi, cael ei ddylunio gen John T. Story o Fyny Lôn o'n Sefydlog. A pwrpas pasbort ydy gael chi fynd rownd y safle comgeddfa, cael stamp bach ar y pasbort, ar y diwedd ydych chi'n cael 5 badge. Mae John T. ma'n ymlaen i yma. So ia, fe hynna, da ni wrth i dosbarthu hynna, so fe hynna allan yn yr wythnosau nesaf yma wan. Ac yn ola, wrth gwrs, da ni yn noddi digwyddiadau. Dros y blynyddoedd diwethaf, da ni wedi noddi 3 Fireblitz Llanbedrog, Plas y Rhyw a Pwllheli, Penwythnos Natur a Badaron, 4 Gwyl Archeoleg, a mae'r nesaf yn cychwyn yma, dydd Llun, ar 16, dydd Llun yma, tan yr ugeinfed. A penwythnos Sporthi Penweg yn Nefyn oedd yn mis Mehefin. So, mae'r allbynna me gyd yn esiampl o beth sy'n gallu digwydd drwy cael criw o bobl at ei gilydd i gydweithio. A maen nhw'n mynd i fod yn rhannu profiadau, ymarfer da. A dwi'n mynd i orffan efo moto tîm Pêl-droed Cymru, cryfach gyda'r gilydd, together stronger. Pan dyn ni'n cael criw o bobl at ei gilydd, mae yna bethau anhygoel yn gallu digwydd. Felly, diolch yn fawr iawn i chi.